povpov lavlav-aer ghae luf te. Hawsher, aqdir ngar ma. Ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr toeqhaw sawv haw-awq. Ngar-aq ghawrmawr bawluf-eu ma. Naef deuq-aq ngar lof-aer ghawrmawr shaqyoeq maqbaw-ar. Ngaq-euq garkawv boftaq-euq nawmaf-anr aernaeq-eu lof-aer byanlar-euq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu hawr-eu jaceuq sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Yaerbof lafkhoer Kali yashir-awr, smq nan nar ghofdaef lar taef-a laer boftaq-euq khoer byanlar-euq mae. Iqbax noeqpov-eu mirnae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu garkawv Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr ngaq-euq tsawrmyanr uqmov yamaeq taef-a. Nawmaf garkawv heu dzawrmaeq-eu deuq mae. Ngaq Da bif ma laer aertaq-euq khoerghaq nawmaf-euq lafkhoer bijawr le ma. Khoermirnae, nawmaf mq khoertav-euq baoq maqza-euq khoer-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr dawqtawq siq. Miqyaer guiqlanq nawmaf-anr keuvluf-ur. Mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf jir-euq mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu Shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Jarlif lafkhoer Miqyaer-aq, iqbaxzaq deuq-anr kakhof-eu gharduq hawr-eu, iqbaxzaq hawr nae Miqyaer yawkaq lavtsaq lavtsaq khofnaeq nya-eu Meqsirya-anr bi oe ma laer boftaq-euq mae. Yeqsur daef yaf-euq garkawv-anr hawngae, aqyawf ghaq aqdir kakhof-eu ghaq pyeuf gar byacaevni siqlar-eu mae. Miqyaer-euq gharduq dawq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae zaqmiq tiq ghaq aqnyir tsaevler-awr, zaqyo tiq ghaq ciqtaeq gha laer aertaq yaf-euq mae. Garkawv khoer aqdir pyeuflar-euq mae. Miqyaer ghaq aqyawf-euq banq nae Maqlir-anr aqnyir bi tsaevler-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr bidaef le-euq mae. Jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq lof-aer, banq lafkhoer daefle-eu zaqyo ghaq kakhof-eu Meqsirya pyeuf-awr nae, Miqyaer ngaq-euq zaqyo laer kur mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr ngae, Miqyaer-euq banq-anr yamawr-euq mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq deuq-euq nargawr-anr bibyov-ir-awr, iqbax khawf pyaeq yaf-euq mae. Khoeruqtaf, maqbyav ir nya-eu mqtav mirkhanq-anr tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq ma laer sarjax biftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq yarhaq bidar-eu laer aqyawf-anr lafyaq khoertav tafsaef gar keuv dav yaf-euq mae. Khoernar, aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Khoerlof-aer ghofdaef lar nya-eu ghaq, aqyawf-euq banq-aq shir-eu jeq navmaqtser huiqdzaeq ma laer panmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, shir-eu hawr-eu daef-eu aqyawf naf-iq pyeuf-awr, banq heu aqdir anr ma laer aer yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Meqsirya pyeuf-awr, Miqyaer-euq gharduq dawq ngaeqdan taq-euq lof-aer maqlaeq ir ni tsaq-eu mae. Aqyawf-euq daefzir-anr hawngae, Miqyaer-euq dawq-aq, muiqdui dui-awr maqpar ir nyani zif gar yamawr-eu mae. Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdir jawrluf mae laer Sanqpaq Yeqsur or nae mirtsaq khoertav jawrluf-eu deuq-anr panmaeq yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf khawf, mq hawr nae mir maqjav coer-aer byov-ir jir khawf, ngaq-euq dawq maqbyov ir laer aertaq yaf-euq mae. Ardanq bae ngae, Miqyaer haqdzerzaq hawr nae zaqmiqzaq-anr aqyawf-euq maeqshi byawqcaer ni bidaef-eu laer noeqtmq-awr bae-euq mae. Jarlif lafkhoer hawngae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mrluf mae. Iqbax mr-euq baqdanae za-eu arpoeq ghaq shir-eu jeq mae laer boftaq-euq mae. Iqbax mr-eu deuq Miqyaer naeq-aer maqtafler nya-a. Aqbyaqhaq-euq zaqyo gharduq bishir dan-eu laer yawr tiq mawr Miqyaer nae lavsav naeq-euq lof-aer, Aqdaq-euq arjeuq arca gharduq bishir dan-eu laer Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe-euq mae. Heulof-aer mrtaq ghaq-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf jan-awr nuima ghawrmawr dawqtawvluf anaeq-awr daef nar, Miqyaer-euq mirkhanq-anr aqkar tiqnan ya uqjawr ler mae. Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu ghaqkhaer Beqtuvluv aer-eu ghaq, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae iqbax pyaeq-eu jeq-anr za mae laer, Miqyaer-euq gharduq dawq ngaeqdan-eu deuq nae sarkir kamq taq-euq jav mae laer mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu deuq-aq, iqbax lafkhoer nae buq-ir law-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq ngae, zaqlanr deuq-anr ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nawmaf tsawrjeuq yawqjeuq navluf jawrgar ir-awr, Miqyaer ni iqbax pyaeq ghaq-euq garkawv hawr nae, iqbax noeqpov-eu gharduq guiqlanq dawqmaeq naeq ir-awq laer aertaq yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu deuq-anr yawtsaq yawdawr garkawv maeqnaeq-awr, Miqyaer-euq garma-anr caw tae nyani gharduq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe ma laer aertaq-euq mae. Haiq-eu garma-anr canluf-eu zaqmiq tiq ghaq aqyawf-euq iqbax-anr noeqpov-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu gharduq laeqhmq ngae, Yeqsur aqyawf-anr nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma. Nawr jan-eu jeq nae nawq-anr kakhof naeq mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr aqdir aqmar gaq nar, aqyawfmaf-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq taef-a. Kakhof-eu Meqsirya pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf-euq maeqnan caw tae le yawq laer aer yaf-euq mae. Lafyaq khoertav bi tafsaef-euq haiq-eu tiq ghaq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr aqyawf-anr taqngaer naeqlaf laer Yeqsur-anr aer ngae, Yeqsur aqyawf-anr, Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv-anr yajawr taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu ghaq pyeuf ma laer noeqtsaev taq-eu deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tsoftsaf-awr le nyani heulof-aer mr danqbae-eu tsaq mae. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq yawtsaq yawdawr mae. Ngaq-anr nawr gaqluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-euq aerdawq maqnarhaq yaf ni nawq-anr dawqpov pov-awr iqbax mr yaf-euq gharduq ngar ghawqshaq-aer ghae mir-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav bi kamr shir le-eu laer Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe-awr, aqyawf-anr shirgar nae parbi ghofdaef lar-euq mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma, Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq iqbax gharduq Zaqmar-anr bi kar shir le-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngar Yeqsur Kali-anr ngaq-anr kakhof le-euq ghaq laer jan-awr hageuf mawf mir-a. Ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq-euq mirnae nawq-anr guiqlanq huiqdui dui ma. Khoer uqtaf, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer mqmaq myavbyav zarzir yadaef ni gharduq garma shardanr naeqtaq-euq mirnae nawq-anr jaceuq ma. Ngaq naeq-aer jawr-awr garma maeqnaeq laf-eu gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq lafkhoer jawrle naeqlaf yawq. Nawq-anr nuima ghawrmawr dawqtawvluf gaq-awr, nawq-euq nuikhanr shirni daefnya-eu zir pyeufni gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq banq nae ngaq-anr uqtaeq uvlanr naeqlaf yawq. Nawq-euq tsawrmyanr tsawrjeuq dawqtawvluf jaceuq luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu deuq-anr, Ngaq-euq yawrdeuq-eu tersar ngar gaq ma. Ngar-aq ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya-awr, ngaq-euq yawrdeuq ngaq-euq maeqnan caw tae mae laer aer yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu deuq-aq, tiqkawv lof-aer mawr dzoer-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja sawr-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr noeqmawr-awr nuima shaqdaef daef-eu mae. Aqyawf lof-aer laejae-awr caw tae-eu mae. Khoer uqtaf, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv khawf aqcawq-anr janaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, aqyawfmaf-anr garma sheuqghae khaer taer-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq daef-eu saflar nae ghaq bif-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav mqdav ler ngae aer yaf-euq dawqdeuq-anr, zaqlanr deuq-euq nuima lafkhoer noeqzif taq yaf-euq mae. Mq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu banq dawqtawvluf ngaq-anr bif jir-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni nawmaf naeq-aer ngar aqmyanluf jawr ma.